Säuli het das Butterfass vor sich hergerugelt und isch fröhlich heimzu. Es isch erst 2 gsi, aber wo s oben am Hügel steht und schon das Dach vom Haus sieht durch die Bäume durchschimmern, das Häusli isch nämlich am Fuß vom Hügel gestanden, wer kommt da Strössli darauf zu krochsen? Der Wolf. Zum Davonspringen isch es zu spät gsi. Und drum isch Säuli, was gisch, was hesch, ins Butterfass hineingekrochen, zum sich verstecken. Das Butterfass aber het angefangen rugelen und rugelen, schneller und schneller, holter die polter die isch es über Stock und Stein den Berg durchab. Säuli hat vor Aufregung gequiekt, was es rausgebracht hat, und das hat in dem Fass hinein so schurig getönt, dass der Wolf in einem Schrecken davongerannt ist und sich versteckt hat. Erst nach einer Stunde hat er sich wieder vorne getraut und ist zum Häusli. Säuli ist schon lang wieder gemütlich drin gehöckelt. Der Wolf hat durchs Fenster gegüchselt und gerufen: Hey, Säuli, hast du wieder nicht mehr gewartet? Ich hatte schon um 2 wollen abholen, aber ein furchtbares Ungeheuer ist der Berg da abgeschiessen gekommen, grad auf mich zu und brüllt hat's. Oh, ich bin meiner Lebtung noch nie so verschrocken. Da war sicher ein Drache gsi. Da hat Säuli angefangen zu lachen und hat gerufen: